Son dakika haberi 24 saat. Antalya'nın Aksu ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Bölgeye yakın ev ve iş yeri bulunan vatandaşlar yangını endişeli gözlerle seyrederken, yangının çıktığı bölgeye yakın cadde araç trafiğine kapatıldı. Aksu Çalkaya Mahallesi Milli Egemenlik Caddesi'ndeki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Çevredeki ev ve iş yerlerini de tehdit eden yangın rüzgarın etkisiyle bir anda yayılmaya başladı. Bölgeye Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı helikopter ve arazözleriyle Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerince müdahale ediliyor. Öte yandan, çevredeki vatandaşlar alevleri endişeyle izlerken, bölge polis tarafından kısa süreliğine sivil araç trafiğine kapatıldı. Yangın, yine cadde üzerindeki bir elektrik trafosuna sıçradı, ekipler müdahale ederek trafodaki yangını kısa sürede söndürdü. Yangının kasıtlı olarak çıkartıldığını iddia eden çevre sakinlerinden bir vatandaş, "İnsanın suçu vardır, hırsızlık yapar, adam öldürür, bu ağaçların suçu ne, şimdi onlar semaya bakıyor ve Allah'a yalvarıyor. Kasıtlı yapıldığını düşünüyorum," dedi. Bazı bölgelere itfaiye ekiplerinin ulaşmakta güçlük çektiği yangında, söndürme çalışmaları devam ediyor. Haber7.com yerel haberler bölümünde yer alan bütün haberler Anadolu Ajansı, DHA ve İHA kanallarından sistemimize geldiği gibi ve hiçbir editoryal müdahale yapılmadan yayınlanmaktadır. Bu bölümde yayınlanan bütün haberlerin hukuki muhatabı haberleri geçen ajans